nanti kalau sudah agak tua, sudah jadi alim, kita ingat belaka apa yang kita dengar. Jadi dengar saja. Macam itu. Beda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian At-Tasawuf Al-Islami melalui kitab Ihya'i Ulumiddin li Hujjatil Islam Al-Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, yang merupakan referensi utama dalam At-Tasawuf Islami mengikut pandangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kemarin kita belum selesai menjelaskan kewajiban yang ke-10, yaitu seorang yang penuntut ilmu pengetahuan, dia mesti tahu hubungan antara ilmu-ilmu yang dikaji dengan tujuan asas. Apa tujuannya? Ilmu yang kita kaji saja-saja ke? Al-Imam Ghazali tekankan bahawa mestilah segala ilmu yang kita pelajari itu, kita mesti letakkan Allah di depan. Allah matlamat kita. Kalau tak, dia enggak adalah orang yang sesat. Nah, jadi kita mesti meletakkan Allah matlamat kita, Allah Subhanahu wa taala. Al-wusulu ila ridallahi taala. Dia bilang sini, kalaulah maksud dia li gharadin ajilin, fahuwa min ashabis shimal wa minadh-dhallin. Bila mana dia punya tujuan mengkaji ilmu itu untuk munafaat dunia yang sementara ini ajil, nah, fahuwa min ashabis shimal, maka dia termasuk golongan kiri. Golongan kiri itu maksudnya api neraka, nar jahannam, min ahli nar wa min adh-dhallin, dan dia termasuk orang yang sesat. Falahu nuzulun min hamimin, dia akan menjadi tamu-tamu daripada neraka hamim yang panas. Wa tasliyatu jahim. Naam. Akan dibakar di api neraka. Naam. Wa'lam anna hadha huwa haqqul yaqin 'inda al-ulama'ir rasikhin. Pandangan ini merupakan haqqul yaqin, keyakinan yang benar mengikut ulama-ulama yang rasikh, ulama-ulama rabbani, ulama-ulama akhirat. Naam, ulama-ulama yang tidak membisniskan ilmunya. Kata Imam Ghazali, a'ni annahum adrakuhu. Mereka mengetahui, saya maksudnya mereka mengetahui keyakinan yang penuh kebenaran ini bimusyahadati minal batin, karena mereka dapat menyaksikan daripada mata hati mereka, dari batin mereka. Yang mana menyaksikan kebenaran ini melalui mata hati kita, batin kita, hiya aqwa wa ajla min musyahadatil absari. Dia lebih kuat dan lebih jelas daripada adanya kita menyaksikan sesuatu melalui pandangan kita. Naam. Baik. Wa taraqqau fihi an haddi taqlidi bi mujarradis sama'i, dan mereka dianggap maju dengan adanya mereka meninggalkan batas taklid bimujarradis sama'i,
hanya semata-mata mendengarkan saja. Mendengar Al-Quran dia langsung paham. Apa matlamat daripada Al-Quran Al-Karim? Naam, wa anibu ilaihi, kembalilah kamu kepada Allah. Maksudnya kita mesti meninggalkan apa-apa yang tidak ada kaitannya dengan Allah. Naam. Kalau orang tu dia baik hatinya, maka dia akan mendahulukan apa yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala-galanya. Wa haluhum, keadaan mereka yang begini, haluman ukhbira fasaddaqa, sama halnya orang yang disampaikan berita lalu dia benarkan, percaya berita itu, sebab yang memberitakan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Maka itu sahabat mengatakan, kami dulu cakap dengan tabi'in, kami dulu sebelum turunnya Al-Quran kita sudah percaya. Kan turun berperingkat-peringkat. Nah, tapi sekarang ni orang akan mengkaji dulu. Benar enggak firman Allah ini? Baru mau terima, yakini. Tapi sahabat turun saja Al-Quran, percaya terus dari Allah Subhanahu wa taala. Nah. Thumma syahada fatahaqqaqa, kemudian mereka menyaksikan kebenaran. Dan sungguh-sungguh mereka meyakini, tahaqqaq, meyakini. Wa halu ghairihim, keadaan selain daripada mereka ini, halu man qabilah bihusni tasdiqi wal imani. Keadaannya sama dengan orang yang menerima dengan membenarkan, wal imani, dan membenarkan dan mempercayai. Dia percaya. Walam yushahid walam yahdha bil musyahadati wal ayani. Tapi dia tidak dapat membuktikan dengan mata hati dia dan mata kepala dia. Tentu beda. Kita orang awam ni, kita mudah-mudahan kita ada yang di darjah kedua ni. Kita percaya, alhamdulillah. Tapi kita tak boleh lagi melihat dengan mata kepala kita. Sahabat tengok, Sayyidina Abu Bakar tengok. Nah, kebenaran di hadapan mata kepala mereka, karena melalui batin mereka. Nah, ini dijelaskan oleh kisah Al-Isra' wal Mi'raj. Semua orang ragu tentang adanya Rasulullah SAW diisrakan. Abu Bakar tak. Nah, kenapa? Karena dia dah melihat dengan mata hati dia. Makanya itu Rasulullah SAW bersabda, seandainya amalan semua umat Rasulullah SAW hendak diukur, ditimbang dengan keimanan Abi Bakar, Sayyidina Abu Bakar ini, maka akan lebih berat lagi, mengalahkan semua amalan mereka, keyakinan mereka. Nah, bukan karena banyaknya sembahyang katanya. Kata ulama, bukan sembahyang 1000 rakaat, tapi rahasia yang ada dalam hatinya Sayyidina Abu Bakar boleh mempercayai apa yang datang semua yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tengok, dapat melihat dengan mata hati dia. Tapi kita kalau alhamdulillah percaya, alhamdulillah, karena itu saja. Sama ada kita dapat melihat tanda-tanda kebesaran Allah melalui mata hati kita, atau kita percaya. Tingkat yang pertama paling atas, dapat menyaksikan segala apa yang tengok, akan mengatakan ini adalah benar. Dia tengok dengan mata hati dia. Ada orang hanya percaya saja. Itu sebagaimana yang dijelaskan dalam hadis sahih. Nah, waktu Rasulullah SAW ditanya oleh Sayyidina Jibril, wa mal ihsanu, apa konsep ihsan itu? Nah, baginda menjawab, an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Adanya engkau menyembah Allah seakan-akan kau melihat Allah Subhanahu wa taala. Itu merupakan tingkatan yang paling tinggi. Yang kedua, fa illam takun tarahu, kalau seandainya kau tak dapat melihat, fa innahu yarak. Maksudnya yakinlah bahawa dia melihat engkau. Maksudnya keyakinan secara umum. Nah, kalau lepas daripada itu bagaimana kira-kira? Tentu adalah keraguan. Nah, itu merupakan keraguan. Nah, jadi diminta kata Sayyidina Abu Bakar ini. Sayyidina Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali ini yang tingkat yang kedua. Mudah-mudahan kita ada sini. Kita nanti akan mudah-mudahan. Allah mudah-mudahan lah, banyaknya cobaan ni ya Allah. Kalau kita ragu, mati kita. Nah,
Fas'adatu, maka kebahagiaan itu yang sebenarnya. Kenapa kita mengatakan sebenarnya? Karena dia menggunakan alif lam. Fas'adatu, maksudnya fas'adatul haqqah. Kebahagiaan yang sebenarnya itu wara'a ilmil mukasyafati, adalah terselubung di belakang ilmu mukasyafah, adanya kita dapat melihat rahasia ketuhanan melalui hati kita. Wa ilmu mukasyafati, dan ilmu mukasyafah ini wara ilmil muamalati allati hiya suluku tariqil akhirati. Dia terselubung di belakang ilmu muamalah, meskipun ilmu muamalah itu merupakan teori yang kita mesti praktekkan. So, tidak ada orang yang akan sampai mukasyafah melainkan dia mesti beramal. Beramal melalui apa yang dipelajari daripada Al-Quran dan Sunnah. Kalau dia nak langsung mukasyafah tanpa dia beramal melalui ilmu, berarti itu zindiq. Nah, karena man tahaqqaqa wa lam yatasharra' faqad tazandaq. Itu juga yang diucapkan oleh Al-Imam Malik. Barang siapa yang nak masuk dalam alam tasawuf, dia mengatakan mukasyafah masalan, sedangkan dia tidak mengetahui undang-undang fikih, undang-undang akidah, undang-undang akhlak, maka dia enggak zindiq. Zindiq maksudnya dia keluar daripada Islam. Wa man tasharra'a wa lam yatahaqqaq, dan barang siapa yang belajar ilmu fikih ini secara umum, bukan ilmu fikih yang mengikut konsep akademik. Ilmu fikih secara keseluruhan, fiqhul aqidah, fiqhul syariah, fiqhul akhlak. Kalau hanya mengetahui saja itu maklumatnya, maka dia dianggap tafassaqa, maka dia jadi fasik. Kenapa? Karena dia mengetahui dan dia tidak mengamalkan sebagaimana yang dituntut oleh syarak. Jadi kita mesti seimbang. Ilmu, kemudian syariat, kemudian haqiqah. Naam. Barulah berjalan dengan lancar. Apa dia punya bukti? Sebab Allah berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Ketahuilah dengan penuh keyakinan bahwa tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Keyakinan kita. Mana dia punya hakikat? Hakikat kita sudah berusaha beramal mengikut kemampuan kita. Tapi karena tidak ada orang yang dapat melaksanakan perintah Allah mengikut kecuali mendapat taufik daripada Allah, tidak ada orang dapat melaksanakan tuntutan syariat mengikut apa yang dikehendaki Allah. Nah, tidak ada. Hatta pun Rasulullah. Nah, tidak ada. Makanya dikatakan wastaghfir li dzambik. Maka mintalah ampun daripada Allah karena kesalahan kamu. Siapa yang pertama itu? Rasulullah. Dia dikatakan wastaghfir li dzambik. Minta ampunlah karena kekurangan kamu, karena kesalahan kamu. Walil mu'minin, dan untuk orang beriman. Makanya warid dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, lan yudkhila ahadukum al-jannata amaluhu. Tidak ada seorang pun daripada kamu ini akan dimasukkan syurga oleh amalan dia. Rasulullah bercakap tu. Kata sahabat, wala anta ya Rasulullah, meskipun engkau. Apa kata Rasulullah SAW? Wala ana, meskipun saya. Illa yatagammadani Allahu birahmati. Kalau Allah tidak meliputi saya dengan rahmatnya. Sebagian pemikir modern dia memahami daripada hadis ini bahwa Rasulullah tidak dijamin masuk syurga. Mana ada? Jadi ini satu kesalahan besar. Saya tak tahu kenapa dia boleh berpahaman demikian. Apakah dia nak ambil hati orang-orang selain daripada Islam? Tak perlu kita berbuat demikian. Saya rasa yang mendengarkan kita punya syarahan ini dia tahu siapa yang kita maksudkan. Tapi kita tak sebutkan namanya. Cuma kita katakan itu tak betul. Rasulullah, kalaulah ada 10 sahabat yang dijamin masuk syurga, di antaranya Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, wa Ali, dijamin masuk syurga, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dia tidak menjamin dirinya masuk syurga, tapi Allah yang jamin.
Itu dia tuh. Allah yang jamin. Berarti terjamin. Jadi itu dia tuh. Nah. Jadi kita tidak akan sampai ke peringkat keimanan musyahid ini melainkan kita menuntut ilmu dan juga kita mesti mengamalkan. Kemudian melalui amalan itulah dengan penuh kesetiaan dan keikhlasan maka akan timbul di dalam hati kita rahasia-rahasia ketuhanan. Kita dapat melihat melalui mata hati kita. Nah. Al-Imam Ghazali melihat ini boleh. Setiap orang boleh berusaha untuk sampai kepada maqam al-musyahadah ini. Meskipun dalam hal ini Qaradawi menentang. Sebab Qaradawi melihat ini adalah bukan satu, tidak boleh diusahakan. Nantinya akan datang begitu saja. Tapi kalau kita tengok nas dan semua apa yang dikatakan oleh para ulama ar-rasikhin mengatakan demikian. Setiap orang boleh sampai kepada maqam itu. Kalau kita mengatakan tak boleh sampai, jadi kita akan tidak menaruh harapan kepada orang-orang yang nak bersungguh-sungguh beramal untuk sampai kepada Allah. Boleh sampai. Nah, dan itu yang realiti. Nah, siapa yang bersungguh-sungguh dia dapat. Nah. Jadi katanya mukasyafah itu pun mesti landasannya adalah muamalah. Yaitu adanya kita berilmu kemudian mengamalkan ilmu itu. Nah, sebab itu merupakan jalan untuk sampai kepada akhirat. Nah, wa ilmul mukasyafati wara'a ilmil muamalati. Dan itulah rahasia ulama mengatakan man tahaqqaqa wa lam yatasharra' faqad tazandaqa. Nah, wa man tasharra'a wa lam yatahaqqaq faqad tafassaqa. Barang siapa yang masuk dalam ilmu haqiqah, ilmu tasawuf, tanpa dia pelajari ilmu syariah, maka dia dianggap zindik. Kalau dia belajar ilmu syariah, tetapi dia tidak bertasawuf, maksudnya mengamalkan ilmunya dengan penuh keikhlasan. Bukan mestinya membaca tasawuf, karena kita ada tasawuf, at-tasawufun nadhari. Tasawuf mengikut teori. Teori saja dibaca dalam buku. Ada namanya at-tasawuful amali. Dia mengamalkan apa yang diketahui daripada Al-Quran dan Sunnah. Dan itu yang terbaik. Sebab kita tengok tasawuf terlalu banyak teori. Teori yang tepatnya kita mengamalkan apa yang Allah sampaikan di dalam Al-Quran dan dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui sunnahnya. Itu yang tepat tu. Seperti Sayyidina Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Malik, Al-Imam Syafi'i, Al-Imam Abu Hanifah. Beliau-beliau ini tidak belajar teori tasawuf yang sebagaimana yang diajarkan di alam akademi. Tapi mereka mengamalkan tuntutan nas Al-Quran wa Sunnah, maka dianggap pengamalan mereka itu adalah pengamalan at-tasawuf al-amali. Dan itu yang terbaik. Nah, itu yang terbaik. Nah. Jadi wa ilmul mukasyafati itu maksudnya itu wara ilmil muamalati allati hiya suluku tariqil akhirati. Nah, saya berbahagia antum datang. Bahagia. Saya boleh kait anak berbahagia. Bahagia. Mudah-mudahan anak boleh turunkan juga. Anak berbahagia. Wa qat'u aqabatis sifati. Sebab kita nak belajar ilmu muamalah ini, nak bagaimana kita nak mencegah diri kita, atau kita nak melalui rintangan-rintangan daripada sifat-sifat kita yang tercela. Kita cinta dunia, itu merupakan sifat yang tercela tu. Kita tamak, kita dengki sama orang, kita benci orang, nak balas dendam. Sifat-sifat ini kita bagaimana kita nak bendung belakang ni? Wa suluku tariqi mahwi sifatil mazmumati. Dan bagaimana menjalani cara menghapuskan sifat-sifat yang tercela wara ilmi sifati, melalui ilmu-ilmu yang mengkaji tentang sifat-sifat kita ni. Sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat yang tercela. Bagaimana kita nak membezakan daripada keduanya? Kadang kita mengatakan ikhlas dah, tapi tak ikhlas lagi. Sabar dah katanya. Habis sabar dah katanya. Habis sabar dah katanya. Kan kita sabar, habis sabar dah katanya. Nak apa lagi? Jadi perlu orang begini mempelajari, dididik oleh ulama tentang bagaimana bersabar.
Iyalah saya tahu itu hanya cakap saja. Kita pandai cakap, Allah maafkan saya. Ya Allah, kalau tak kena, ya masih boleh cakap. Kena sekali sebiji, baru tahu. Allah maafkan saya. Wa ilmi tariqil mu'alajati wa kayfiyati suluk, bagaimana nak menangani permasalahan yang ada dalam menangani sifat kita ni, hati kita ni. Al-mu'alaj, al-ilaj. Wa kayfiyati suluk, dan cara bersuluk. Bukan kadang sebagian orang tersayang suluk. Suluk maksudnya kita lalui. Masalah mujahadah ni. Kadang kita puasa, nak sampai nak buka, Allah sedar sangat makanannya. Buka kita. Macam mana kira-kira tu? Kita nak puasa, nak terakhir dah. Isteri kita pula goda kita. Apalagi yang baru kahwin. Dia dibahas tu oleh Al-Imam Al-Munziri dalam bukunya At-Targhib. Dia tengok isterinya cantik-cantik itu. Ya kan, Allah. Puasa sunat maksudnya lah. Puasa sunat. Ada dibahas dalam At-Targhib At-Tarhib oleh Al-Imam Al-Munziri. Secara zahir tak ada masalah. Tapi secara fiqh as-suluk dianggap bermasalah. Sebab dia mengikuti hawa nafsu yang kecil dalam hati dia tu. Secara hukum fikih tak ada masalah. Sebab apa? Sebab Rasulullah bersabda, al-mutatawwi'u amiru nafsihi. Al-mutatawwi'u amiru nafsihi. Orang yang beribadah tatawwu, sunnah, terutama puasa, maka dia menguasai dirinya. Maksudnya dia boleh buka, dia boleh tak. Dia boleh berpuasa, dia boleh berbuka. Macam mana firman Allah Subhanahu wa taala, wala tubtilu a'malakum, dan janganlah kamu mengilgakan, mengcancelkan, membatalkan kamu punya orang ketawa tengok saya, tak bahasa Melayu tak betul. Kamu punya amalan, sudah berpuasa tak nak batalkan, lanjutkanlah. Itulah kata Imam Ghazali, orang yang belajar fikih ini, kalau memang dia punya hati tidak bersih, dia boleh bersilak lidah. Dia jawab apa? Imam Ibn Hajar kata, apa kata Ibn Hajar? Wala tubtilu amalakum birriya'i. Boleh jawablah ke? Wala tubtilu amalakum birriya'i. Jangan kamu batalkan, sia-siakan amalan kamu dengan riak. Kerana nak menjamak dua pandangan ni. Tetapi sebenarnya ilmu haqiqah lebih berpuasa selama mampu. Untuk apa kan isteri sebentar boleh jumpa sebentar malam, ya kan? Tapi gitulah. Ini merupakan daqaik asrar, bukan semudah itu. Saya cakap teori je. Maksudnya secara at-tasawuf al-amali, at-tasawuf amali, dia lanjutkan puasa dia. Lain daripada at-tasawuf nazari. At-tasawuf nazari dia boleh cakap, sebaiknya kita lanjutkan puasa kita. Kita nak tes dia yang berpuasa dan isterinya menggoda dia, dekat-dekat dia, perlu apa, boleh enggak dilanjutkan tasawuf amali? Kalau teori semua orang boleh bercakap, sebaiknya kamu jangan batalkan puasa. Sebaiknya kamu melanjutkan puasa kamu. Yang bercakap ni, kita mau tes dia. Dia boleh enggak laksanakan sambung dia punya amalan waktu dia digoda oleh isteri dia? Boleh tak? Jadi lain tasawuf an-nazari wa lain tasawuf al-amali. Orang pandai bercakap, tapi masuk bil amal bukan semudah itu. Bukan semudah itu. Saya sampaikan je. Mudah-mudahan Allah maafkan saya. Rahma. Wa ilmi tariqil mu'alajati wa kayfiyati suluki wa dhalika wara ilmi salamatil badani wa musa'adati asbabis sihhati. Dan itu pun terselubung di bawah ilmu bagaimana kita mengatur keselamatan badan kita. Mampu enggak badan kita beramal? Dan adanya sarana-sarana kesehatan membantu kita. Perlu juga. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, fa inna li jasadika 'alaika haqqan. Sesungguhnya jasad kamu punya hak atas kamu. Engkau mesti perhatikan, mesti tidur. Tak ada tidur, nanti biasa bagaimana? Kan itu cerita 3 sahabat.
yang tidak mau kawin, yang nak berpuasa, nak salah saja. Dia tahu saya tidur. Semangat tu, dia mampu tak? Semangat tu. Kerana Sayyidina Abdullah bin Umar, dia minta, artinya dia nak berpuasa terus puasanya. Dan Rasulullah memberikan pilihan, tapi dia, saya mampu ya Rasulullah. Tapi setelah Rasulullah meninggal dunia dan dia sudah tua, dia kata apa? Alangkah baiknya kalau saya menerima uzur permintaan Rasulullah. Maksudnya jangan terlalu banyak berpuasa, artinya kurangkan sikit. Tengok badan tu, maksudnya gitu. Saya tak apa dibenas. Jadi menyesal waktu tua. Alangkah baiknya kalau saya terima, katanya. Dia sudah berjanji depan Rasulullah, dia lakukan, dia mampu untuk laksanakan. Tunggu dah. Waktu kita tu macam mana kira-kira? Sahabat dia jaga, dia punya janji dengan Rasulullah SAW. Tapi ada sekawan tu, ada kawan di Brunei, sebutkan, mudah-mudahan didengar. Dia tiba-tiba datang je pengajian Ihya Ulumuddin. Datang dia. Tok Syekh besar ni. Alhamdulillah datang. Saya datang atas perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Saya pun Rasulullah maksudnya hebat sangat Al-Mahdali punya majlis ini. Tapi asalnya ya Allah, tak mungkin saya siapalah. Perintah Rasulullah, mimpi kau wala celek. Dia tak mau jawab. Lama baru dia jawab. Celek. Jadi saya pun saya rasa bukan. Setelah beberapa minggu, budak itu tidak muncul-muncul. Berarti dia perintah Rasulullah SAW. Sebab perintah Rasulullah ikut dengan majlis Al-Mahdali Ihya Ulumuddin. Sedangkan dia tinggalkan majlis itu setelah beberapa minggu, sehingga saya tinggalkan Brunei. Pada tanggal 2 September 2018. September. Berapa tahun dah tu? 2 tahun dah. Saya di Brunei 18 tahun. Tepat. Saya sengaja. Jadi kita artinya nak beramal, tengok juga kemampuan badan kita. Kalau kita berniat nak beramal, kemampuan badan kita tidak memenuhi syarat, insyaAllah dapat. Rubba amalil mu'min, rubba niyatil mu'min khairum min amali, kata Rasulullah. Boleh saja niat kita lebih baik daripada amalan kita. Kita tak sanggup, tapi kita juga nak buat, tapi kita tak sanggup. Jangan paksalah. Makanya konsep at-taqwa ini adalah melaksanakan perintah Allah mengikut kemampuan kita dan menjauhi larangannya tanpa tawar-menawar. Kalau perintah mengikut kemampuan kita, kalau larangan tidak ada tawar-menawar. Itu dia tu. Wa salamatul badani bil ijtima'i wat tadhahuri wat ta'awuni alladhi yutawassalu bihi ilal malbasi wal mat'am wal maskan. Keselamatan badan ini dicampur dengan bil ijtima'i wat tadhahuri wat ta'awun. Kita dengannya selalu kerjasama, ijtima' lah. Wat tadhahur, ta'awun, tolong menolong. Alladhi yutawassalu bihi, yang mana wasalamatul al-badani bil ijtima'i wat tadhahuri wat ta'awun. Kita boleh berjumpa dengan orang, boleh kita nampak sama-sama, boleh kita tolong menolong. Kenapa? Yutawassalu bihi. Yang mana 3 perkara ini, perkara semua ini dapat dijadikan sebagai sarana ilal malbasi wal mat'ami wal maskani, memperolehi sumber pakaian kita, sumber makanan kita dan tempat tinggal kita. Wa huwa manutun bis sultani wa qanunihi fi dhabtin nas ala nahjil adli wa siyasati fi nasiyati. Ini pun sangat erat hubungannya dengan orang yang berkuasa dan undang-undangnya. So kita mesti ikut peraturan bis sultani fi dhabtin nasi, di dalam menangani menangani masyarakat, manusia masyarakat lah. So masih juga pemerintah mengatasi kesehatan masyarakat, ya kan? Kalau tinggalkan begitu, tolong menolong lah, ya kan?
Jadi ada yang mengatur. Sultan, kesultanan akan mengatur dengan undang-undangnya dalam menangani manusia supaya manusia boleh berjalan dengan baik, boleh makan dengan baik, boleh berniaga dengan baik, supaya pelaksanaan ibadah boleh berjalan dengan baik. Karena kalau tidak kesultanan, musuh luar dari luar kan menceroboh ke negara kita kan masalah. Makanya itu setelah Rasulullah SAW meninggal dunia, sebagian sahabat sibuk dengan siapa yang nak dilantik jadi khalifah. Nah, Sayyidina Abu Bakar sibuk, Sayyidina Ali sudah dimenangani. Kita jangan mengatakan Sayyidina Abu Bakar tak perhatikan jenazahnya Rasulullah, tak begitu. Ini penting nih. Penting nak menentukan siapa khalifah, siapa yang sultan untuk mengatur negara ni. Karena sudah ada yang mengambil alih tentang nak menyiapkan jenazah Rasulullah SAW. Keluarganya Sayyidina Ali dan yang anunya itu yang paling yang sebagai orang Syiah tengah coba tengok ni. Sibuknya lah perhatikan tentang khilafah. Nah, penting. Makanya ada namanya integrasi di dalam merealisasikan ad-daulah Islamiyah. Ilmu semua mesti ada integrasi. Ini bagiannya di sini, ini bagiannya di sini, ini bagiannya di sini. Sayyidina Ali yang paling dekat merupakan sepupu dan dianggap anak angkat, masih pernah dipelihara oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan anaknya Sayyidatuna Fatimah tentu dia lebih utama untuk menyiapkan jenazah. Ini Sayyidina Abu Bakar dan yang lainnya, sahabat yang lainnya sibuk untuk siapa yang nak jadi khalifah. Sebab ini untuk mengatur ketentraman manusia, keselamatan manusia, kesehatan manusia, masyarakat. Kalau kacau negara macam mana beribadah? Baru COVID-19 datang beberapa bulan yang lalu tutup masjid kan? Itu. Bagaimana nak atur supaya COVID orang sembahyang dengan teratur? Dikasihlah jarak. Apa namanya itu? Jarak-jarak yang ada. Kalau tak ini bakteri merebak nih. Jadi mesti ada kesultanan yang mengatur hal itu. Ada presiden yang mengatur hal itu. Jangan kata, saya akan jaga kesehatan saya sendiri. Tak boleh dalam bernegara. Nah, kita tinggal di negara. Kecuali kalau kita tinggal di laut, seorang di laut pun ada peraturannya juga. Ada peraturan. Kita tak akan lepas. Ala nahjil adli, mengikut sistem keadilan yang diminta dalam Islam. Wassiyasati, dan asyasa, maksudnya asyasa syar'iyah fi nasiyatil faqihi, perkara ini dibawa tanggungan orang alim yang faqih. Bukan al-faqih tahu saja bagaimana sembahyang berwudu, enggak. Dia tahu tentang fiqhul muamalat, fiqhul iqtisad, fiqhul siyasah, dia tahu belaka. Karena dulu syaratnya nak menjadi khalifah, mestilah khalifah itu adalah faqih dan alim. Sayyidina Abu Bakar alim, Sayyidina Umar alim, Sayyidina Utsman alim. Setelah kemudian datang orang menjadi khalifah, menjadi sultan, tidak alim. Bagaimana nih? Sebab sering terjadi penggulingan. Bani Muawiyah mengadakan kerusuhan terus. Dia naik jadi khalifah. Kemudian Abbasiyah naik, Fatimiyah naik. Macam mana kira? Jadi ulama aswaj mengatakan supaya tidak ribut, mestilah sultan itu, khalifah itu diiringi oleh ulama. Ada penasihat dia. Al-umara'u wal ulama. Kalau tak akan negara kacau. Tapi dengan syarat mestilah ulama jangan sampai menjilat dan mengampuh. Kenapa? Karena akan merosak undang-undang agama. Mesti jalan dengan baik. Nasihat dengan penuh keikhlasan. Nah, kalau salah pun dinasihati. Dinasihati dengan tentunya dengan bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Dengan penuh hikmah dan nasihat yang baik. Makanya timbullah di dalam sistem bernegara kita namanya majlis musyawarah, majlis syura. Ada majlis syura. Dan bukan semua orang yang pergi berteriak. Bila mana pembesar negara salah diteriakin. Kan? Mesir majlis syura. Disampaikan ada orang-orang dia yang pandai. Bukan kita di jalan pergi teriaki sultan. Kalau pendamping sultan tembak kita, tanggung sendiri ya kan? Jadi mesti ada majelis syura.
Karena kacau kalau setiap orang nak memberikan. Dia kata macam mana Sayyidina Umar tu ditegur oleh perempuan, ditegur orang. Kalau tidak, siapa yang berani yang meluluskan saya punya pemerintahan kalau saya salah? Seorang tu buka pedangnya. Saya akan lulus dalam itu sahabat-sahabat yang khulafaur rasyidin. Setelah itu tak boleh dah dipakai tu. Kita punya ikut namanya fiqhul waqi kita terima. Di zaman Muawiyah jangan coba-coba. Muawiyah kata, yang ikut sama aku ini dia ni. Emas yang tidak ikut ini pedang. Berani? Dia tak berani. Di zaman Muawiyah tidak berani. Sebab Muawiyah sudah warning. Nak ikut, okey, ini dia ni. Maksudnya dapat ni. Allowance. Tak mau ni pedang. Jadi maka dia akan dikatakan khulafaur rasyidin hanya yang 4 tu. Dimasukkan Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan hanya 6 bulan je. Kemudian diserahkan kepada Muawiyah. Dengan syarat, bila mana kau nak meninggal dunia, jangan serahkan kepada anak kau. Serahkan kepada umat Islam. Tapi kelemahan Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu, diserahkan kepada anak dia, Yazid, dengan musyawarah sebagian orang-orang yang dekat dengan dia. Saya itu sudah berjanji. Kemudian daripada Sayyidina Umar bin Aziz yang diangkat khalifah yang ke-6, dia mengembalikan hak. Sebab waktu itu setiap orang daripada zaman Muawiyah sehingga Sayyidina Umar bin Aziz, yang orang-orang yang berkhutbah akan melaknat Sayyidina Ali. Salah satu syarat berkhutbah, akhir khutbah melaknat Sayyidina Ali. Jadi datang Umar bin Aziz mengatakan, tak boleh, mesti dihentikan. Inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan. Setelah tak boleh. Tapi beliau hanya hidup 2 tahun saja. Kerana diracun. Ini pergolakan politik. Yang penting kesimpulannya, kita mesti, ulama dan umara mesti jalan dengan baik. Mesti jalan dengan baik. Kalau di Terengganu ini, yang kita yang tengok dengan baik, mengikut apa yang kita pelajari, perjalanan Sultan Zainal Abidin dan Tokoh Palu. Kerana Tokoh Palu pun tak ambil. Tak mengampu, dia tak ambil gaji. Sampai pernah Sultan Zainal Abidin memberikan, memasakkan masakan, diserahkan, dia tak mau makan. Selama ke Sultan, aku tak makan. Yang saya dengar lah. Kalau salah, kritik. Saya terima. La ilaha illallah. Jadi mesti ada sultan yang mengatur bagaimana nak menangani masyarakat ni berjalan dengan baik melalui sistem keadilan dan siasat yang penuh kebijaksanaan fi nasiyatil faqih, dan ini dibawa tanggungan ulama fiqhi. Yang ulama fiqh ni al-faqih, bukan ulama fiqh yang kita sekarang hanya menghafal fiqhul ibadat saja. Nak kentut, tarik kentut, batal enggak wudu. Bukan itu saja. Dia mesti mengetahui selok belok tentang masalah hukum, sama ada ibadat dan juga ataukah muamalat. Wa amma asbabu sihhati fa fi nasiyati tabib. Dan sini ubung-ubung. Maksudnya tanggungjawab. Adapun sarana kesehatan yang perlu kita capai, itu di bawah tanggungan doktor, ahli pakar kesehatan. Wa man qala al-ilmu ilmani. Dan barang siapa yang mengatakan, ilmu itu terbagi 2. Ilmu al-abdan, ilmu yang berkaitan dengan tubuh badan kita. Wa ilmu al-adyan, dan ilmu yang berkaitan dengan agama. Wa asyara bihi ila al-fiqhi, dan dimaksudkan semua ini dikaji oleh fikih. Arada bihi, dia maksudkan al-ulum adh-dhahirata asy-sya'i'atah. Adalah ilmu-ilmu yang zahir yang kita pelajari dalam fikih. Bagaimana sembahyang, bagaimana berpuasa, zakat, bagaimana jual beli, itu maksudkan. Bagaimana pelaksanaan haji. Itu asy-sya'i'ah yang kita kenal. Lal ulum al-azizata al-batinah. Bukan ilmu yang mahal ni, yang terpendam dalam hati kita. Ini hebatnya Ghazali. Dia tak maksudkan tasawuf teori. Yang terpendam hati kita ni.
Nah, saya dikata dia punya punca asal usul tasawuf ini adalah al-mujahadah. Az-zuhdu wal mujahadah. Tinggalkan dunia. Nah, maksudnya dunia segala yang menjadikan kita terhalang untuk sampai kepada Allah. Kalau seandainya itu orang punya BMW 3 tingkat, dia tak dipengaruhi, bukan dunia itu. Dia tak dipengaruhi oleh BMW dia. Nah, tapi berat tu. 3 tingkat BMW, tak pengaruh. Lampu-lampunya segala. Tapi ada yang boleh. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abdul Hasan Asy'adili, kaya raya. Nah, untuk apa kira miskin? Murid-murid dia semua dibagi. Nah, kalau mampu macam itu, okeylah, tak ada masalah. Nah, Abdul Qadir Jilani akhir umurnya punya istana. Dia punya pembantu 2.000 enggak salah. Tak salah. Nah, macam mana kasih makan tu 2.000 tu? Bukan orang masyarakat yang bantu. Nah, korang tengok, subhanallah. Nah, artinya semuanya dinafkahkan di jalan Allah. Bukan dunia, tapi akhirat. Nah. Fa in qulta, kalau anda mengatakan atau mau bertanya, lima syabbahta ilmu al-fiqh wa tibbi bi'adadi zadi wa rahilati. Kenapa engkau menyamakan ilmu fiqh ini dan ilmu kesehatan sama halnya kita nak menyiapkan bekalan dan tunggangan waktu kita nak naik haji. Fa'alam, dijawab oleh Ghazali, ketahuilah dengan penuh keyakinan, anna sa'iya ila Allah ta'ala liyanala qurbahu huwal qalbu dunal badani. Bahwasanya yang berusaha untuk sampai kepada Allah supaya dia boleh dekat kepadanya. Nah, di sini kalau yang adalah untuk memperolehi pendekatan kepadanya. Yang mana satu yang berusaha? Huwal qalbu, adalah hati kita. Dunal badani, bukan badan kita. Badan kita hanya tunggangan saja, hati kita ni yang bergerak nak sampai kepada Allah. Kalau bukan badan kita yang gerakkan kita, mana kita jalan? Tanpa kaki boleh berjalan, selama hati kita boleh juga jalan. Orang yang akan bawa kita. Berapa banyak orang yang boleh sa'i dengan kereta roda, ya kan? Kenapa hatinya yang nak sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi katanya itu hati yang menggerakkan kita untuk sampai kepada Allah. Badan kita merupakan tunggangan kita. Walastu ani bil qalbi al-lahmal mahsusa. Saya tak maksudkan, ya Rasulullah, saya tak maksudkan dengan hati di sini adalah daging yang kita dapat rasakan yang tu, yang bundar tu. Tapi bukan itu. Bal huwa sirru min asrari Allahi azza wa jalla. Yaitu merupakan rahasia, salah satu rahasia dari rahasia Allah. Nanti Imam Ghazali dalam Asrarul Qulub dia akan kembalikan kepada jiwa kita, hati kita. Jadi hati yang dapat menerima tentang wahyu Allah ini adalah sebenarnya roh kita. Dia melekat di sini, di hati kita. Nah, kalau kita baca nanti buku Imam Ghazali, akan sampai insyaAllah. Kalau tiap malam baca ni. Yang mana perkara ini, rahasia ketuhanan ini, la yudrikul hissu. Panca indera kita tidak akan merasainya. Panca indera kita tak akan capai. Wa latifatu min lataifihi, dan merupakan latifah rahasia juga. Latifah kelembutan, maksudnya rahasia. Merupakan salah satu rahasia. Rahasia ini kadang diungkapkan dengan kata-kata birruhi, roh kita. Kalau dia adalah sirru min asrarillah. Hati kita ini merupakan rahasia Allah. Yang mana satu ar-ruh. Ini ar-ruh. Yu'abbar anhu birruh. Kadang ditakbirkan, diungkapkan sama dengan ar-ruh. As-sir yani huwa ar-ruh. Al-latifa yani hiya ar-ruh. Nah. Wa taratan bin nafsi. Karena dikatakan jiwa. Kata Imam Ghazali. Jiwa apa? Jiwa yang tenang. Bin nafsil mutmainnati.
Wa taratan yu'abbaru anhu bin nafsil mutmainnati, dengan hati yang tenang. Jadi kalau hati kita tenang, orang kena musibah tuh, ya. Allah, ada orang anaknya aksiden, dia diam saja. Berzikir terus. Nah. Ada seorang alim tuh, setelah disiapkan anaknya, dia sementara mengajar. Orang siapkan, dia doakan, sini doakan, antar ke kubur. Dia lanjutkan dia punya pengajaran. Dijelaskan oleh Syekh Abu Ghuddah. Nah, kita lihat sifahati min sabr ulama atau saya tak rasa di situ. Syekh Abu Ghuddah yang jelaskan. Nah, jadi dia alim besar dan mengajar orang kan. Sejak ini mulai siap dah anak ni nak antar ke kubur. Doakan, okey, antar, insyaallah selamat. Dilanjutkan mengajar. Kalau kita ini cuti terus. Cuti terus. Ada alasan kan? Cuti ya. Segi cuti terus. Nah, ini sedap tu. Biar tak jalan-jalan. Nah, saya ziarah 2007 Al-Habib Izzi yang punya pondok di Ribatul Ahdal di Hudaidah. Saya masuk, tengok, mana cikgunya yang mengajar? Cikgunya baring. Habib Izzi baring. Kita boleh bangun dia baring. Jadi setelah seorang muridnya membaca, dijelaskan dalam keadaan baring. Allah hebat. Dalam tiada malu kita. Malu kita. Nah. Subhanallah. Nah. Dalam keadaan baring. Kalau sini tak mengajar, ada kalau baring tu. Tak boleh dah, tua dah. Baru meninggal dah. Nah, tak boleh dah tak boleh dah duduk. Jadi dia baris saja. Masya Allah. Apakah itu karena bisnis? Dia yang memberikan biaya kepada murid-murid dia. Dia punya wakaf banyak. Makan minumnya, tempat tinggalnya, dia belaka yang tanggung. Cuma tak boleh tanggung izin tinggal melalui immigration ni. Visa dia ni. Mana urusan dia? Mana dia tahu? Nak masa ya, yang penting tu boleh urus. Mari belajar. Aku tanggung belaka. Allah. Allahu Akbar. Allah. Dan memang orang dulu begitu semua. Makanya wakaf perlu disalurkan ke sana. Nah. Subhanallah. Nah. Jadi katakan di sini keadaan diungkapkan sama dengan an-nafsil mutmainnah. Wasyar'u yu'abbiru anhu bil qalbi, tapi syarak kita kalau mengatakan syar'u Al-Quran dan Sunnah. Dia mentakbirkan, mengungkapkan yang rahasia ketuhanan itu adalah hati kita. Naam. Li'annahu al-matiyatul ula lidzalika sirri. Karena hati inilah merupakan sarana utama. Dia merupakan tunggangan utama. Adanya rahasia ketuhanan itu melekat di situ. Melekat di situ. Sedap je aku rasa. Hati aku tenang je tengok. Allah. Kita senang, sedap aku rasa ni. Dia pegang sini. Tapi Habib Hussein Al-Habsyi di Indonesia, dia kanser rokok ni. Operate habis ganti karet. Dan dia nazar bila mana dia hidup akan khidmat Allah, agama Allah. Lama hidup, tak mati pun. Karet. Ini sembunyi. Habib Hussein Habsyi meninggal dah. Macam mana boleh hidup? Orang tak akan mungkin, tak mungkin hidup. Kanser habis. Ganti dengan karet. Mana boleh? Dan tambah lantang lagi bercakap sudah itu. Tambah lantang bercakap. Orang tangan tak mungkin hidup. Ganti dengan karet. Akhirnya orangnya handsome lah. Akhirnya ditangani oleh satu bukan doktor lah, pembantu doktor ni, apa namanya? Pembantu doktor
untuk merawat dia. Terus dikawini. Kawini. Punya anak. Punya anak. Dan anaknya jadi alim. Punya anak. Kawini. Hebat anak dia. Dia punya pondok. Maksudnya dia. Jadi kalau kita mengatakan apakah hati kita tuh? Yang daging yang kita makan tuh? Hati tuh? Atau memang asirru yang kadang dikatakan dia adalah ar-ruh atau an-nafsul mutmainnah. Sebab itu kalau kita mengatakan tidak mungkin hidup, tahu? Boleh dia. Reality. Dan murid-muridnya yang belajar situ ceritakan semua. Tuh guru kita lama hidup. Saya hanya dengar ceramahnya. Anak murid-muridnya sampaikan saya di Mesir. Boleh hidup anaknya. Dan anaknya daripada yang kalau kita mengatakan ini kalau Indonesia namanya suster atau suster pembantu dokter. Jadi kalau kita mengatakan secara mata kasarnya tak akan mungkin hidup. Jadi hidup. Boleh berdakwah lagi. Langtah lagi dia. Jadi katanya dikatakan itu adalah hati karena merupakan sarana utama untuk roh kita, untuk menyimpan rahasia ketuhanan ini. Wa biwasitatihi, dan melalui hati inilah, al-qalb inilah, sara jami'ul badani matiyatan wa alatan litilkal latifah. Maka semua badan kita ikut dengan isyarat dan perintah hati kita ni. Dan itu mengikut Imam Syafi'i. Alahum qulubun yafqahuna biha. Apakah mereka ini yang orang kafir ni punya hati dapat memahami, maksudnya memahami wahyu Allah Subhanahu wa taala. Jadi Al-Imam Syafi'i melihat akal pikiran kita adalah di hati kita. Dia terpancar di otak kita. Kalau Imam Abu Hanifah dia mengatakan tak, di akal pikiran kita. Wa kashful ghita'i an dzalika sirri min ilmi al-mukasyafati. Untuk mengetahui rahasia itu, menghilangkan penghalang untuk mengetahui rahasia itu, maksudnya untuk mengetahui rahasia itu. Min ilmi al-mukasyafah, mesti melalui ilmu mukasyafah. Mukasyafah. Jadi Al-Imam Ghazali ini dia menganggap bahwa ilmu mukasyafah bukan ilmu yang tak boleh dipelajari, boleh, tapi melalui mujahadah. Terus kita mujahadah. Jangan tamak. Sifat-sifat yang tak baik tinggalkan. Dahulukan Allah insyaAllah. Dan itu memang kalau kita tengok nas memang begitu. Selama orang itu mengamalkan ilmunya, Allah akan mengajarkan kepada dia ilmu yang dia tidak tahu. Selama kita sembahyang subuh jamaah 40 hari, dalam hadis ditanggung masuk syurga, dan tengok kita punya hati bagaimana akan baik, akan suci hati kita. Syekh Muhammad Abduh di dalam bukunya Al-A'malul Kamilah li Syekh Muhammad Abduh, dia ceritakan kalau kita continue baca terus Quran, tidak terputus-putus. Sudah sembahyang baca Quran, akan nampak dalam hati kita benda-benda yang indah. Akan nampak dalam benda-benda yang indah. Pengalaman dia, setiap ulama punya pengalaman. Maksudnya boleh kita mukasyafah. Kalau kita menekuni satu amalan, tapi tak ada yang kalah kalau kita sembahyang jamaah 40 hari betul-betul insyaAllah istiqamah, ditanggung masuk syurga meskipun hadis dhaif. Saya berjumpa dengan saya sampaikan seorang profesor lah, hadis palsu. Tahu dari mana hadis palsu? Amalan yang sangat sedikit, pahalanya luar biasa. Sudah pernah coba? Sudah pernah coba? Dia sejak. Saya sudah banyak kali coba untuk 40 hari sejak kontinu berat. Jangan sampai masbuk. Hatta takbiratul ihram jangan sampai tinggal. Kalau orang tabligh boleh bikinlah, sebab dia kalau dia mau istiqamah kan. Mereka ada keluar khuruj 40 hari, ya. Tapi saya lihat orang katakan imam yang boleh hatta imam. Sebab imam kadang waktu cuti dia tak datang mesti. Hatta imam pun.
Saya cakap di Brunei, imam pun saya bilang belum tentu. Nah, sebab mereka bergantian. Nah, saya kadang berceramah. Dia tahu saya akan sembahyang Isya. Bib, sebentar boleh jadi imam yang Isya? Boleh? Dia ada urusan. Berarti dia tidak ikut sembahyang masa kita. Baik di sini maupun di Brunei. Saya jadi imam kadang. Jadi bagaimana 40 hari? Jadi seorang imam di Brunei kata sama saya, Allah, di misi saya, matilah imam dihantam orang ini. Saya bilang, saya tak maksudkan gitu. Saya tak maksudkan. Saya cerita aja. Imam pun tidak dijamin dia boleh 40 hari. Itu saya bilang di Brunei dulu waktu saya tinggal di Brunei. Apalagi di sini saya lebih berani lagi bilang. Itulah. Saya rasa ataupun tabligh kalau dia pergi lambat sangat, dia pergi bila air apa segala, ya kan? Cepat-cepatlah ke bila air, ya kan? Orang yang diberikan taufik, dia sungguh-sungguh ada kesungguhan, dia sungguh-sungguh minta kepada Allah dan diberikan taufik. Dan diberikan taufik. Memang Allah. Orang yang katanya adalah mudah bagi orang yang dimudahkan oleh Allah, kata Rasulullah SAW. Yasirun ala man yassarahullah. Ada memang orang yang diberikan Allah, disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya mudah. Allahu akbar. Semuanya mudah. Kita sembahyang silaharan buang air ni, ya Allah, macam mana pula ni, ya Allah, ya kan? Nak tinggalkan bagaimana tu kira-kira? Saya sembahyang je. Sembahyang sudah itu saya ulang sembahyang. Saya ini jemaah ni, saya tahan je, saya tahan. Tak boleh sebenarnya tu. Kata Imam Nawawi, kalau seandainya al-ihtibas, terasa nak buang air, ataukah buang air kecil atau air besar, sebelum masuk sembahyang dan di tengah-tengah dia sembahyang tu datang pada saat itu, maka disunatkan dia ulang sembahyang dia. Tapi bila mana pada saat itu datang sebelum sembahyang, wajib diulangi. Wajib diulangi. Nah, kita di Masjidil Haram ni macam mana kira-kira? Nak sembahyang je. Allah, takkanlah tinggal aku sembahyang je. Assalamualaikum, pergi wudu, saya sembahyang balik. Mudah saja ajak kawan-kawan untuk sembahyang. Itu pentingnya perut kita ni kita anungkan sikit. Kalau semuanya sedap mati ya. Yang bercakap ni tolak kayu dan batu saja. Anda bilang sama si Bayu pun kayu dan batu pun air batu. Tehnya sedap tu. Allahu akbar. Yang anu saja nak cangkir sama-sama aja. Yang kalau dapat cangkir semuanya cangkir sama. Saya tak usah kasih cangkir. Kecuali yang lainnya kasih cangkir belaka. Tasawuf ni, Allah, kalau tak kena gitu. Jadi kita Allah matilah. Anak pun fikir-fikir tadi, matilah saya. Nak pergi lagi menghadap Ilmuddin ni. Anak cerita sama isteri dah, Allah saya anak tak sanggup tapi nak kena saya bilang. Nak kena. Mudah-mudahan lah. Ya, mudah-mudahan ya Pak. Bukan semudah itu. Makanya kita nak baca je Ilmuddin. Nak baca yang lain, baca Ilmuddin. Ilmu lain tu bolehlah dengan budak-budak. Allah insyaallah. Malam Jumaat lama tinggal. Insyaallah ni, insyaallah. Insyaallah. Tapi ihya Ilmuddin lah. Sedap sikit ni. Kita nak mati dah ni. Kita nak menghadap Allah dah. Ini yang paling sedap ni saudara. Tak apa je kena sambung dengan Bukhari. Boleh tak? Saya okey je. Tak ada masalah, saya okey je. Juga ya Wifah. Di bahasa tu satu sikit sudah hampir dah ni. Panjang ni. Fa in qulta al-latifa wa kashful ghita sampai sini. Sampai sini satu paragraf sampai sini. Ini sedap ni. Wa kashful ghita'i an dhalika sirri min ilmi al-mukashafah. Untuk mengetahui rahasia ketuhanan itu mestilah melalui ilmu al-mukashafah, al-kashani. Wa huwa madmunun bihi, sangat mahal. Sangat mahal. Allah. Tapi boleh
Tak mesti berusaha katanya. Az-zuhud wal mujahadah. Ikuti terus. Mujahadah terus. Sama dengan itu, bila mana makan, jangan makan kecuali terasa lapar. Bila mana sudah makan, berhenti sebelum, itu berat tuh. berat tuh. Anak cakap aja, berat tuh. Orang kaya undang kita, dengan semua lauk pauk ada situ, matilah. Allah Akbar. Bal illa rukhsata fi dzikrihi. Memang tidak ada. Tidak ada jalan untuk kita menyebut kamu. Boleh dok. Tapi ada orang boleh. Ada orang boleh. Naam. Wa ghayatul ma'zuni fiha yuqal. Kesimpulan yang kita boleh bilang dalam hal ini, rahasia ketuhanan ini, huwa jauharun nafisun. Mutiara yang mahal. Katanya itu bagaimana nak mengungkapkan nih? Dalam beberapa kata, jauharun nafisun. Mutiara yang mahal. Boleh dah bahkan? Boleh dah mutiara mahal? Boleh ya? Tapi bukan semua orang. Orang kaya lah. Maksudnya orang ahli yang mengamalkan yang kaya lah. Yang mengamalkan mulia. Bukan orang ahli maksudnya mesti ada serban 8 meter lah. Itu action je. Wa durrun azizun. Ashrafu min hadihil ajramil mar'iyati. Lebih mulia daripada benda-benda yang kita dapat tengok. Permata-permata. Dia memang permata yang mutiara yang mahal. Tapi lebih mahal dari itu. Macam mana kira-kira? Wa innama huwa amrun ilahiyun. Itu merupakan perkara Allah. Urusan Allah, bukan urusan kita. Kama qala ta'ala. Sebagaimana firman Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yas'alunaka 'anir ruhi. Mereka menanya kau tentang ruh. Masih rahasia ruh ni. Qulir ruhu min amri rabbi. Katakanlah wahai Nabi yang mulia. Bahawa ruh itu daripada urusan Tuhanku. Tapi Imam Ghazali ini memang hebat dia dalam mengutip satu ayat dan dia ulas. Di situ katanya rahasia ketuhanan. Nah, kalau zahirnya kita mengatakan roh itu yang Allah yang tahu selok bolaknya. Tapi rahasia ketuhanan ada di sini. Allah hebatnya Imam Ghazali. Sampai saja bawa. Besok tak ada lagi pelajaran anak-anak datang Kalau nak datang besok duha kita boleh lanjut. Anak okey je. Nah. Kalau besok nak datang jam 9 sampai jam 12 boleh je saya. Nah. 9 pagi kalau nak datang besok tak ada pelajar. Kalau nak cepat jalan. Berapa hari ini? 24. Alhamdulillah. Saya takut. Saya sebenarnya nak ini Ustaz apa? Nak guna juga rekaman. Yang tu supaya kita simpang, kan? So kita nak percepat baca ni. Tidak banyak orang yang mau pakai sebab sebagai di Indonesia kawan-kawan dia dengar sebelum mengajar. Jadi so kita tak terjemahkan literal, kita terjemah maksud dia. Kalau boleh tu macam mana kira-kira? Ustaz Mustafa yang boleh tolong kita.